Widih, banyak banget tuh. Ya Allah ya Robi. Tuh, gede-gede banget lagi ikannya tuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin ya robbal alamin. Kembali berjumpa lagi dengan saya di sini, channel Orang Betawi Bekasi. Saat ini saya sedang berada di spot mancing liar yang berada di Kampung Buni Baru, teman-teman. Nah, saat ini saya mancing tidak sendiri, tetapi bersama sahabat saya, kawan mancing juga. Nah, ini yang punya channel Sarip Hidayat Fishing, teman-teman. Jangan lupa kawan ya, didukung, di subscribe-nya, di like-nya, jangan lupa, komen jangan lupa. Yuk. Ya, ini satu lagi sahabat kita juga. Abang kita nih. Nah, jadi tempatnya seperti ini teman-teman. Nah, insya Allah di sini kita mancingnya. Ya, saksikan terus teman-teman keseruan kami mancing di spot liar Bekasi ini. Nah, persiapan teman-teman, kita meracik umpan dulu. Ini Bang Sarip Hidayat Fishing mau dikeluarin tuh umpan-umpan andalan. Tuh ada sukro tuh. Sukro bakal yang mancing kali ya. Tuh. Pakai esen. Pakai esen. Ini umpannya lumut teman-teman tuh. Tuh ditetesin. Tuh, kemudian dikacau kalau kata orang Malaysia mah. Jadi ini lumutnya lumut halus ditambah lumut kasar sedikit. Diubek-ubek dah kalau kagak ngerti kacau diubek-ubek. Berhubung kagak ada adukan. Ini sering banget nonton channel dia nih, baru ketemu mancing bareng kita ini sama teman-teman. Siap dihidangkan. Tuh, siap buat hidangan ikan mujair. Kalau betok mah nggak usah pakai kacik-kacik kan, dia mah tinggal nusuknya pantatnya tuh jangkrik. Ya, kita coba teman-teman di sini nih mujair babon. Karena kalau dari situasi dan kondisi tempatnya ini sangat meyakinkan untuk ikan-ikan besar teman-teman. Dan sehubungan tempatnya ini sangat nyempil sekali, jauh dari jalan tuh. Jadi alhamdulillah kita tidak lupa bawa perbekalan seperti air minum. Tadi itu sukro, karena jauh dari jalan ini teman-teman. Yang satu mau dia kakinya penyemplung, nosolnya keganjil perut, perutnya melenis banget itu. Kalau lagi panas pakai minyak kelapa apa perut itu bang, dijemur? Mengkilap dong. Mengkilap, sampai berkilauan, pengaburinya ya kalau kata orang Sunda mah. Masya Allah teman-teman, strike. Strike perdana. Gede bener, Masya Allah. Widih, awas bebek. Waduh, gurih bener dah. Nila kong, nila. Tuh, nila tuh teman-teman. Tuh Bang Junedi. Wah, nah itu perutnya no sama menila no, gede banget perutnya no. Pemelenis banget, kebanyakan makan sukro. Apa pembelangkung begitu ya, wok gitu ya. Wes, strike teman-teman, Bang Junet lihat. Waduh, mantap. Set, gede-gede banget ikannya. Masya Allah. Widih. Kong. Mantap benar, luar biasa. Mantap, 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 mantap. Bang Junet mau yang menguasai empang ini teman-teman dalam hal mancing. Iya, nih teman kita, sahabat. Mau pindah ke sono teman-teman. Sono katanya ikannya babon-babon. Cuman panas, dia mau hobi panas-panasan apa dia mau demen cemong. Ya, bersama abang kita ini, Bang Junet. Bang Junet, hello. Sip, mantap. Oh, mantap sekali teman-teman. Lanjut kita mancing. Alhamdulillah Bang Junet udah dapat ikan 3. Nilainya besar-besar teman-teman. Nah, saya biasa di sini nih. Ini saya kasih lumut, dapat ikan mujair babon. Alhamdulillah. Net, ya, hahaha, lagi dimakan. Dulu tong, dulu tong, dulu tong, dulu tong. Ayo, kelap, kelap tong, kelap. Jangan malu-malu. Mam, mam, mam. Ah, aduh, aduh, udah ngedret banget dah. Hotel, nggak makannya malu-malu, nggak bayar, ontong pakai takut. Rumahnya takut bayar, makan ini setengah hati dia makannya. Tuh, teman-teman, kita pakai lumut. Ah, Ebon, Neng, lumut nih Neng, makan Neng gratis Neng, ontong malu-malu. Empuk, lumut mah kagak ada tulang ah. Tarik lagi teman-teman. Ah, ya, kosong. Ayo nih lumut Neng, lumut Neng. Kagak ada tulang ah pisan Neng, kagak ada tulang ah. Ayo ontong malu-malu ah. Tuh, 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 tuh. Ya, lepas. Wih, mantap, mantap. Bang Junet dapat lagi teman-teman. Wih, alhamdulillah jair, teman-teman. Mantap, mantap. Kasar-kasar jairnya di sini nih. 3, 4, 5, 6, 7, 8, kadang-kadang 15 jari. Tarik terus, mantap, teman-teman. Widih, gurih benar, gurih, gurih, gurih. Bang Junet dapat mulu. Tuh, teman-teman, kasar-kasar betoknya, betoknya. Nilanya, mancing betok mulu sih biasanya. Macam-macam pula keturunan bandang dapat. Alamak. Ini keturunan bandang generasi ke 180 jadi kecil kayak begini. Tadi segede paha dia nih, cuman generasi apa kuntet. Aduh, sekalinya makan ceret lagi ah. Wih, setrek maning, alhamdulillah. Widih. Gurih bener, setrek mulu Bang Junet. Bukan main dah ah. No, dia mana lagi nyempil, besarnya jauh banget no. No. Mau pakai payung bengong aja dia mana. Wah, baru mantap, teman-teman, gede. Wis. Widih, alhamdulillah. Ajib, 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 gede bener, teman-teman. Iya, dia setrek lagi, teman-teman. Kita saksikan bersama-sama. Wow. Bukan main. Wih, gede bener jairnya, euy. Bang Junet mulu, ini mah kita dia gaya ngelamun sama dia ini. Setrek lagi, kan main dah ah. Strike terus, teman-teman. Ya kan, saya mah sementara ini jadi tukang nyoting aja dah. Strike lagi, teman-teman, dia no. Udih, masya Allah. Nila lagi. Kan main dah ah, mantap, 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 mantap. Kita jadi kameramen, teman-teman, di sini. Et, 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 iya. Yeah. Neng nila, teman-teman. Jair tuh. Pakai lumut dapat neng jair, teman-teman, tuh. Neng nila, nilawati. Wah. Naik juga jair. Alhamdulillah jair lagi, teman-teman. Oh, nila jair lagi, teman-teman. Oh, teman-teman, dapat juga jair tuh. Wih, alhamdulillah. Belajar mancing ikan mujair pakai lumut, teman-teman. Alhamdulillah berhasil. Ut, sabar, Neng. Ya. Alhamdulillah. Hah, lo gua kalin kena juga lo. Udah berapa kali ngisi lumut ini bakal ngakalin dia nih. Nih, teman-teman, kita lihat hasilnya, teman-teman. Widih, banyak banget tuh. Ya Allah ya Robi. Tuh. Gede-gede banget lagi ikannya tuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Nih yang mancing, teman-teman, masternya nih. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel Mancing Orang Betawi Bekasi. Jangan lupa like, comment.